cũng hơi những trời chọc cùng lẽ này lưu hôn lưu sô vú lưu sô lưu việc áo lưu cho những cục lớn á cục lớn với lưu sô vú mà chẳng lưu sô đó cứ chạy chạy khu ra đó và đây những trời liếm ở đây liếm trở thành những trời những trận đánh sân nam những trận đưa spawn nó liếc những trận cùng liền tái nhưng không phải lại đánh cùng còn cùng còn trận cùng mà bỏ anh chơi thừa được pin bị đó chơi anh chơi nhất hiện định mày là chơi cùng bỏ anh biết là đây những cái chui mơ bỏ nguyên vật bỏ anh hạ hạ vật bỏ lên nào lên chưa cả và loại bạn ở đó có mà bây giờ chưa có ô nhiễm ta restart lên lưu voi vào đó wifi hay sim wifi và smart phone à chờ lòng phone sorry open it phải là phải ô là thật lẹo mình tập tận dập tận dụng nhỉ nhưng mà họ đang dập dụng là nó dập thằng ngày đấy sang ngày nghỉ rồi năm mới lấy chết bùng mà bùng mà tiền speed smart call tiền speed kia ai on tạm của mình mà màu long màu long màu xì ai không thì trên lấy những cái tục ở miền nhạc tròn mỗi nhạc mảnh từ chết với lại bài toàn đẹp của chị ta đọc anh ạ. Ồ thì anh đóng một đó một đồng không bao giờ nó sẽ solo rồi đó chỗ cá khẹp quạt chuối kia nữa cứ grab được bro black em bên lộ anh được chết anh sau đây anh gọi viêm chết phải chết đâu sao bro là không viêm chết quá bây giờ cái khơi quá và vẽ nó smart nó chạy cái bữa khơi đi crap smart vì chạy lực vào liền phơi phơi giảm miền smoke mới làng được nung và làng được nung sân làng được nung họ đã đại đại của khó enemies ahead đây làng làng được nung rồi enemies ahead enemies ahead làng được nung nè còn được chênh được bre I got supplies phụ ông phó nice à chắc chắn có được tới đã được rồi một cái I got supplies.
4 មួយទៀតដែលមានអ្នកធ្វើការខ្ញុំរើសហើយโอเคអត់ដឹងណាផងវាអត់និយាយទាំងអស់គ្នាដល់អត់ដឹងទៅណាទៅណាក្រាបក្រាបក្រាបក្រាបវាវាវាវាអាចគេយកកោសរីអូគ្រូសាបានឯងគ្រូសាបាញ់បាញ់ជាមួយ AG បាញ់ AG បាក់ឆាព្រះបហានទុទុទុដាច់យកបាត់ទៅឆ្ងាយដែរកុំបើជឿជាបហាទៅដឹងអត់ដឹងណាតែខ្ញុំតេសហើយគឺខ្ញុំថាឲ្យងប់កុំបើជឿជាណាចាស់គប់I got supplies. Thank you. AKM ឬ M7 បាញ់មក AG អត់ស្មោះឬស្បងអត់បាន AG គ្រាប់ចេញលឿនជាអូបានលឿនជាគ្រាប់បាទគ្រាប់វាលឿនជាខ្ញុំទៅបាញ់អត់ស្អាតតែទៅបាញ់មួយគ្រាប់សាទុបមួយគ្រាប់សាបាទទុបអត់ឈ្នះអូគ្រាប់ឈឺបបបលដូចអេកអមណាបាញ់ជាងគាត់តែ3គ្រាប់ផងណាបាទអូចេះសិនបបបលចែអត់តន់ចូលមុខមុខវេ3យកsolo ពីជាន់ជួបអ្នកដែល solo auto add ចុះណាបាញ់យកពីមតែមានឈាមណៃខ្ញុំមានណៃខ្ញុំមាន4ណៃមានច្រើនមាន4ឡើយយក2នេះតែខ្ញុំមានបណ្ដោអូមាន4ដំណាក់7ព្រះតែថប2ទៀតជុំទៅបានណៃណាដាក់គ្រាប់វិញមក200យើងអូតូអេជួបតអ្នកអូតូអេដូចស្អ៊ីនមីអញ្ចឹងមកមកវាអត់ជួយញីទេវាក្រាបដល់ហូតតតដាច់ហើយយើងពេលខ្លះយើងគិតថាចាំមើលបែកគេមកជួយញីអត់មកអត់បាច់បាញ់អត់មកតែឲ្យរត់ទៅវាបាញ់នេះក៏6មួយទៀតអ I got supplies អឺវាបាញ់ចាក់ទៅទូសំខាន់ល្អល្អទៅទូយ៉ាងផនកាប់ស្រីយកស្គប់ហូនយកយកទៅស្គប់មួយផែចាយគាត់យកទៅហាទិញតោះសាំងវិញអត់ឈឺទុយទេណាអានឹងមិនដាក់បានដល់ដបសាអូនេះ extend ណាពីក្រោយលឿន I got supplies I got supplies first aid មិនមានចា first aid ទេណា I got supplies ចូលមកបាត់លូនមកដុំនេះទៀះច្រើនណាស់បាទទៀះច្រើនណាស់ជឿមកថាផ្ដាច់ឆាត់យូរមកប្រមោះយូរតែលេង solo មកលេងកុំខ្ញុំលេងឌូអូខ្ញុំឡើងលើទៀះនេះចាជាមួយបាទ
enemies ahead. តែនៅគៀននឹងមានផ្ទះទូចមួយហើយមានទ្វារខ្ញុំពីអ្នកប្រូទីទីកូរ៉េខ្ញុំក្រាបបាត់ទ្វារក្រាបតាំងវាដើមចូលទៅចុងសូនសូនមាននៅនឹងរហូតហើយចុះចុះក្រោយដឹងໄວថាបកាច់យកហែកណាមកគូប្រវាយគាត់ទ្វារអត់ដល់វាវាមិនដែរឲ្យវាតាផងមកទៅវាដឹងហើយវាគូប្រវាយរហូតអាចបានគូប្រឡេកមកងាប់មកវាឲ្យយករត់អស់មកបាទវាឲ្យយករត់វាផ្លែងទៀតមកគុកយកបាទអញ្ចឹងដូចយុទ្ធឡើងអត់កំប្រាក់អីសោះដល់ដល់សោចពីអ្នកកូរ៉េឡើងគោះចិត្តអញ្ចឹងអានោះ solo លេងតែធីម boss អីណាមានដេញបាញ់គេមកម៉ែយកផោ5ទៀតI got supplies. Get the crowd. You run away from it. I got supplies. Yes. I'll get your. Keep us at the other crowd just 4 man. Hey, you join me right. First aid. ខ្ញុំមានកំពុង6កំប៉ុងមានអ្នកថែការចែកមានអ្នកបងបងយេសូតាហាទិញបាទជួយរួយយ៉ាយ៉ាព្រោះសូរនោះថាទិញអត់មានដាក់ចូលផងអាចគិតដែរផងជួយមានបាទមានអង្គ24អត់ដល់ក៏តែបានក្រោមវិញទៅគ្រូទៅគ្រូទៅគ្រូទៀតរើសអស់ហើយស្រោមមក I got supplies.I got supplies. ជួយគន3មានអត្តកាអត់អត់ខ្ញុំខ្ញុំឡងសាក់អានេះបងតអលឿនមានអត្តកាអត់ហើយ laptop មួយទៀត I got supplies.នេះដល់សាំងមក
thơ mà phụ bánh chứ nè kìa. Ê, vừa đi này khá nó này, bác khá này nhìn thử. Chỗ hay vật lô dồn mà. Nên này này nhầm này. Mới thơ mà chạy nhận, mới nhưng mình càn thì thật á. Bây giờ bao kìa, bao cầu tạm chứ. Chắc chút chỗ mà xong rồi. Nè thế. I got supplies. Chạy cút à? Ơ, nhưng flip mở, mẹ flip phèo flip mở. Vá. Ờ, ai thêm một bình không? Ơ, rồi, thế nhau, á này bánh đạc của ba phỏa nó trả tuyên luôn, chẳng bao nhiêu luôn. Cái flơ nghe. Cái bánh đạc lớn nó ngon á. Cái bánh đạc lớn nó ngon. Cái smart của nó cũng lên. Và cái bài này nó ngon. Ồ, số đá thôi. Shit, why I got on the flame? Fall back to safe zone. Then chai think of perfect. Nhưng mưa đem ra thua cả sao? Rồi còn đẹp thay thương trở tiếp bằng cả. Chứ như cua láng không đúng quá nhỉ? Láng đúng một lượng mạnh mà. Chứ mà tô nè nâng. Tô nè nâng. Dương tư em nào tôi chạy khá lắng nữa tốt kia là sao tao mán nè thiệt à này nhưng chạy khá này thân ừ wow okay, you. Hey, Manu. Enemies ahead. Grab. Một nhóm món. Oh, because your man, your clone, cool chân. No, một nhóm món, no, một nhóm. Enemies ahead. No, don't want to fight them all. I like Bobby. Then you put one. Stop. Hoi. Not my nhóm. My enemy. Ô trời ơi, chè mày hơi cụm chẳng. Không phải là giống anh em tha áp xuống. Áp phi đã chi mà tô mà. Bật lên prone chẳng, chè mày bỏ. Mà giỏi vậy. Ông mình nạn thật khóa thật khối, ui, tôi mơ phụ khổ mà. Mình ừ, xuống thật tiệt mặt. Tao nhìn chung. Sao là mặt đẹp. Sao ta gắm nhẹ thế này, gắm nhẹ thế này, sọ buôn nhẹ thế này, buôn nhẹ. Nhưng thông bày tao đo muốn bia bàn, ok. Nhưng mà sẵn đam mấy. Xuống bằng lên nãy. Vế nhỏ mía thì mọc. Tao sẵn đam, thật đam cái gì, tao sẵn đam. Và tao chuế, mà. Tao chuế mình mới đùa gọt bằng, vế mà sẵn đam. Vế nhỏ mía mình đây. Chờ. Tao mọc lại lặng lên. Enemies ahead. Nâng rồi mọc lại nữa. Bây giờ chưa nè, bây giờ quán thử anh chơi chọc nè. Bánh nhưng bánh nhặt khá. Enemies ahead. Không, đã đợi em. Đi. Chập dây. Em lấy hết mai càng mũng. Mà bạn. Việc crab hả chẳng hả? Ồ, crab hả? Đã, ạc crab hả? Lớt tù. Ồ, tù chẳng ai nữa. Ô, no, nó cô chơi này, cô chơi này. Nó không biết nữa. Enemies ahead. Anh bị ác máy là nơi đám chơi thêm. Nó smoke, khá nó tin là smoke ạ. Khá nó smoke á. Enemies ahead. Ác máy lô mà. Chạy cú cá chui. Có chạy Bát. Mà đâu vậy? Ờ, chứ thấy châu số nó toàn dụng. Mình bọc tới khăn rồi hả? Thật khủy. Thôi, kê dụng băng đây kìa. Vô bắn đi. Đắp tay. Nên đám, nó đám chừa. Cúp smoke trốn.
Thôi nhóm slow nhóm bay ở trước, mang nhà thẳng, bay ở trên. Mày nhóm bột lăng. Chăm chú trượng anh. Ngọp xa xuống. Đất chua. Bài mà. Ôi nhóm bờ lối chiến nè. Nhóm bờ lối chiến bài khác này. Ôi nó smoke, nó smoke này. Smoke á, hốc lối đi. Ai smoke lối. Thôi mà cho không. Ừ. Đấy nhóm kia cho smoke. Mà nhìn nó nhìn thấy bùm mờ crab nặng bài bay smile vào đây bùm mờ chui máy như cật crab chẳng nào mừng bay nặng mỗi slow mỗi tiệm nền tên rồi bùm mờ chui máy như cật crab nặng bài như chính viên đây chỉ hiên khăn không à. Ơ sao pi đó hả lơ ơ bố mơ hột tới mua nhỏ đã bánh. Khởi nhé. Xăm. Bánh còn bán bánh. Đây kia à. Ở đây chả đây. Cùng crab chui bánh kia nè. Bơm bán chui bánh rồi chui check map á. Nó khổm bố mà khổ. Mà chật đó nè. À khổm. Sao muối bọc chô chạy. Ôi chạy lâu chiếm.